Bapa kami yang bertakhta di Kerajaan Surga, Tuhan Yang Maha Kuasa, terima kasih, Bapa, atas berkat-Mu di sepanjang hidup kami. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari Kitab Bilangan 7. Ajarlah kami agar kami mengerti firman-Mu, ya Bapa. Ajarlah kami agar perilaku kami seturut dengan kehendak-Mu saja. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin. Persembahen pemimpin-pemimpin bangsa Israel. I bas warina Musa enggo dung majekken Kemah Perjumpan e, minter iminakina kemah e ras kerina perkakas-perkakasna, guna ngeresmikenca gelah banci ipake guna Tuhan, bage pe batar-batar ras kerina perkakasna. Jenari kepala-kepala terpuk si jadi pemimpin i bas suku-suku bangsa Israel si ertugas erbahan sensus e, maba persembahenna man Tuhan, e me kap enem gereta rikutken ras 12 lembu. Dua kalak mpersembahken sada gereta, janah tambah si e sekalak-sekalak mpersembahken sada lembu. Kenca ipersembahkenna si enda, nina Tuhan man Musa, "Alokenlah pemere enda guna ipake i bas dahin si man lakonken i bas kemah e. Endesken si e kerina man kalak Lewi, sue ras dahin si man dahinna." E maka ibereken Musa gereta e ras lembuna man kalak Lewi. Iberekenna dua gereta ras empat lembu man terpuk Gerson, janah empat gereta ras waluh lembu man terpuk Merari. Kerina dahinna arus ilakoken i teruh perentah Itamar anak Harun. Tapi man terpuk Kohat la lit ibereken Musa gereta ntah pe lembu, sabap barang-barang si badia si man urusenna arus ipersanna mbabasa. Tole pemimpin-pemimpin e maba persembahen guna nangkuhken batar-batar e. Tupung kerina ia enggo sikap nehken persembahen deherken batar-batar e, ngerana Tuhan man Musa nina, "Kataken man bana kerina gelah tep-tep wari sekalak-sekalak pemimpin-pemimpin e nehken pemerena 12 wari dekahna." E maka isehkenna persembahenna rikutken uruten enda: Wari, suku, gelar pemimpin. Wari pertama, suku Juda, gelar pemimpin Nahason anak Aminadap. Wari kedua, suku Isakar, gelar pemimpin Netanel anak Saur. Wari ketelu, suku Sebulon, gelar pemimpin Eliab anak Helon. Wari empat, suku Ruben, gelar pemimpin Elisur anak Sedeur. Wari lima suku Simeon, gelar pemimpin Selumiel anak Surisadai. Wari enem suku Gad, gelar pemimpin Eliasap anak Rehuel. Wari pitu suku Epraim, gelar pemimpin Elisama anak Amihud. Wari waluh suku Manase, gelar pemimpin Gamaliel anak Pedasur. Wari siwah suku Benyamin, gelar pemimpin Abidan anak Gideoni. Wari 10 suku Dan, gelar pemimpin Ehieser anak Amisadai. Wari 11 suku Aser, gelar pemimpin Pagiel anak Ohran. Wari 12 suku Naptali, gelar pemimpin Ahira anak Enan. Sekalak-sekalak maba persembahen si seri, e me kap sada mangkuk pirak, beratna 1,5 kilo, ras sada baskom pirak, beratna 800 kilo, sue ras ukuren si sah, duana dem isin tepung si icampur ras minak saitun, si ipake guna persembahen buah gandum, sada piring emas beratna 110 kilo, dem alu rempah-rempah tutungen si merim, sada jenggi lembu si nguda denga, sada bajar biri-biri ras sada anak biri-biri umur 1 tahun guna persembahen tutungen, bage pe dua jenggi lembu, lima bajar biri-biri, lima kambing, ras lima anak biri-biri umur 1 tahun guna persembahen persadan. Jumlah persembahen si ibaba peminpin-peminpin si 12 e guna nangkuhken batar-batar e, e me kap 12 mangkok pirak ras 12 baskom pirak, beratna 27,6 kilo, 12 piring emas, beratna 1,32 kilo, dem alu rempah-rempah tutungen si merim, 12 jenggi lembu, 12 bajar biri-biri, ras 12 anak biri-biri umur 1 tahun. Bage pe persembahen buah gandum rikut ras si e guna persembahen tutungen. 12 kambing guna persembahen kerna dosa, 24 jenggi lembu, 60 bajar biri-biri, 60 kambing, 60 anak biri-biri umur 1 tahun guna persembahen persadan. Tupung Musa bengket ku bas kemah e, guna ngerana ras Tuhan, ibegina Tuhan ngerana man bana i babo tutup Peti Perpadanen nari, i kelang-kelang kerubim e. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu. Amin.